Ramazan ayı yaklaşırken siz değerli hayırseverlerimizin bize emanet ettiği yardım kolilerini ihtiyaç sahibi ailelerimize ulaştırmak için yoldayız. Yaşamsın. Seyda tamam. Bak roja xêr. Ser çavê manisar. Ya valla hindik jî ama birî bakalım. Xêr qebûl bike. Xwedê ji razî be. Xwezî me karîba tim ji wer bangê. Hema Xwedê dê bavê xwe xêr qebûl bike. Bavê we bi Xwedê.